do okkon, kaban mane okkon édém ngolu discuss iyé. Mising Leke Nitong kídí do kaban dé ngolukké hoise abangko. Asin médír agomém lusasula monam nitom, nitom. Édé Mising régam aralo, popolokké bodung. Taniyé tubla dudo arado, mépo médír appíngé pado. Lékoném mépoko, lékoném médírko, tani asinno adorung. Kapila émmílo tani tubla dudo arado. Édílai ainé longéko, édílai aimané longéko ado. Édé aimané longé kídído tani asin aralo, médír ado. Médír mésong asiném yilukdo. Édé médír sagdír gínam kídído asin arabo yagla mamílo médír abayala gída. Asin médír tabakyala gída. Émpila émdodo médír mésong agom kídídém mosar supé ida. Édé mosar suyémílo asiné ansídak, édémpé asin médír agomém mosar sula monam nitom kídídém kaban nitom émna ngolu lulada. Émdodom kaban kompir dé kapé lendunam édém sikkapé gímílo ngolu kaban kompir dé kamnam dokké lenkang émna lulada. Taniyé médír yémílo kapdo asin médír agomém alamlo nitompé, nitom kísapé modo. Kaban dé ngolukké bangké bangkéné kaban dé dung. Odo arado, ngo porinam mote, soitako ngo poribektung kaban do nitomém. First dé hoise ngolukké dobo kaban, second dé hoise ngolukké mébo kaban, third dé hoise ngolukké komjing kaban, fourth yawan yamné kaban, five doying kaban, six lupo kaban. Odokké réngama dobo kaban dé ngolu lukapé gímamo, dapé dobo kaban dé nitom anchok ngolu tatpolai. Bapi yelungédak nélémpé. Dobo kaban dém lukapé gímílo réngama, turla dudo aralo taniyé lékoném aimané adíko tatbek kabek sudak. Édé agom kídídém asin aralo duyarla taniyém médír moda. Édémpé médír mésong adoto taniyé méngkin mépara mapé ida. Bulu médo kapila aimané longé sé angka. Oko légangé turnam sé sémpé iga. Oko imur dumurém iton. Oko longdokké oko adí angka. Édémpé, édém bulumpé méri ményo méla asin médír agomém kaban kokki kamnam dé ngolu dobo kaban indo. Odokké réngama mébo kaban dém ayopé okai mara bila mébo kaban dém lékon video do bonai comment section bulu bilangka. Ké third dé hoise ngolukké komjing kaban. Komjing kaban dém lumango dapé komjing kaban sok nitom anchok tatpolai. Komjing lokké bo. Komjing lokké bo, reyoi lokké bo, oinom kalega malik sutagai, oinom kanggoko kalik sutagai, oi, oi, ya. Komjing kaban dém ngolu lukapé gímílo odak lédudo tani aso asopé bottala gído. Ojumapé idak lédulo. Sísala kokonépé ido. Bulu dolung aralo sísado, Mising dolung ané ruilo dudo. Ané rago ruilo, sullilo kokoné kídíngé somando. Sulli okum momanna, kolla bati konmanna dudo. Édémpé idolo akoné akoné aipé ménamko, mémínsunamko lenda. Émpigela lédupé botté dokudo bulu supak gíransupé nampésin ida. Odo édé soman momannam ager kídídém, ajon jonnam kídídém mépadoku. Édé bulu ajon arumém asinnang oloku, lékoném kablíng réngadé sadakku. Édé asinnang onam agom kídídém kabanpé molendakku. Édé kabanpé molenkunam kaban nitomdém komjing kaban émnam bulu lulado. Odokké réngama ongké fourthpé dung yaban yamné kaban. Yaban yamné kaban dok doyidém lumang, odopé nolum matchu. Yaban yamné kaban dok nitom ajjoko nolu tatpone. Nané nana olumé. Nané nana olumé nébí kamangé bongé. Nané baba olumé néngom okopé okané nané baba. Sio. Yaban yamné kaban émyémílo ngolukké omé jiyori amiképé bidodung. Odo arado ajon arumém mépala dolulokké gípakyébo émna asinnang olangkula ané abu bíro bírmang asinnang olangkula kabla monam nitomdém yaban yamné kaban émna. Odokké réngama ongké 5 dé dung doying kaban. Doying kaban dém supakké video lo nolum lubimabo, lékon video do lubiyéku. Odok gandém pamada émpila nolum mébo kaban dém dang doying kaban dém lékon do, lékon topic do nolum lubiyéku. Oke, supak ngolu lupo kaban dém ajjoko discuss po. Odokké réngama lupo kaban dém ngolu lumang, odopé lupo kaban sok nitom ajjoko tatpola. Oiya takolo, tabuka takolo, omuma takolo. Oiya takalo, tabuka takalo, omuma takalo, jikun lajuka, omum nondané, kalengo nondané. Lupo kaban émyémílo ngolu asin ménam agomém lusampé lumapé nitompé mola agom lupo mínsunam késapé nitompé modung. Odokké séko séko ngok Kokroli Vlog channel sok anupé kala nolu please subscribe bilangka. Odokké ainam aimangko comment bilangka, sé video sém kapé katon nolu comment box lo bilangka. Odokké lékon topic do, oko topic dokki bonaiye nolu comment box lo bilangka. Odokké silok video dé sé bong Mising réngam írroi.